Vers toi j'ai levé mes yeux, ô toi qui habites dans les cieux. Voyez, comme les yeux des serviteurs sont tournés vers la main de leur maître, comme les yeux de la servante sont tournés vers la main de sa maîtresse, ainsi nos yeux sont tournés vers Jéhovah notre Dieu, jusqu'à ce qu'il nous témoigne de la faveur. Témoigne-nous de la faveur, ô Jéhovah. Témoigne-nous de la faveur, car nous avons été abondamment gorgés de mépris. Abondamment, notre âme a été gorgée de la moquerie de ceux qui vivent tranquilles, du mépris des arrogants. Ô Dieu aux actes de vengeance, apparais. Lève-toi, ô juge de la terre, fais revenir la rétribution sur les orgueilleux. Jusqu'à quand les méchants, ô Jéhovah, jusqu'à quand les méchants vont-ils exulter? Sans cesse, ils font jaillir un flot de paroles, sans cesse, ils parlent avec audace, sans cesse, ils se vantent, tous ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant. Ton peuple, ô Jéhovah, il continue à l'écraser, et ton héritage, il continue à l'affliger. Ils tuent la veuve et le résident étranger, ils assassinent les orphelins de père, et ils continuent à dire « Yah ne voit pas, le Dieu de Jacob ne le comprend pas ». Comprenez donc, vous qui êtes dépourvus de raison parmi le peuple, et vous, stupides, quand serez-vous perspicaces? Celui qui plante l'oreille, est-ce qu'il ne peut pas entendre? Ou celui qui forme l'œil, est-ce qu'il ne peut pas regarder? Celui qui corrige les nations, est-ce qu'il ne peut pas reprendre? Oui, celui qui enseigne la connaissance aux hommes? Jéhovah connaît les pensées des hommes. Il sait qu'elles sont comme une vapeur. Heureux l'homme robuste que tu corriges, ô Yah, et que tu enseignes par ta loi, pour lui donner le calme au jour du malheur, jusqu'à ce qu'une fosse soit creusée pour le méchant. Car Jéhovah n'abandonnera pas son peuple, et il ne quittera pas son héritage, car la décision judiciaire retournera à la justice, et tous ceux qui ont le cœur droit la suivront. Qui se dressera pour moi contre les malfaiteurs? Qui se postera pour moi contre ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant? Si Jéhovah ne m'était venu en aide, sous peu mon âme aurait résidé dans le silence. Lorsque j'ai dit « À coup sûr mon pied chancellera », ta bonté de cœur, ô Jéhovah, m'a soutenu sans relâche. Quand mes pensées troublantes se multiplièrent au-dedans de moi, tes consolations se mirent à cajoler mon âme. Sera-t-il allié à toi, le trône qui cause des adversités, tandis qu'il façonne le malheur par décret? Il lance de vives attaques contre l'âme du juste et déclare coupable le sang de l'innocent. Mais Jéhovah deviendra pour moi une hauteur sûre, et mon Dieu, le rocher de mon refuge. Il ramènera sur eux leurs méfaits et les réduira au silence par leur malheur. Jéhovah, notre Dieu, les réduira au silence. Pourquoi, ô Dieu, as-tu rejeté pour toujours? Pourquoi ta colère fume-t-elle sans cesse contre le troupeau de ton pâturage? Souviens-toi de ton assemblée que tu as acquise autrefois, la tribu que tu as rachetée pour en faire ton héritage, ce mont Sion où tu as résidé. Élève tes pas vers les désolations durables. L'ennemi a tout mis à mal dans le lieu saint. Ceux qui se montrent hostiles à ton égard ont rugi au milieu de ton lieu de réunion. Ils ont mis leurs signes comme les signes. On est connu pour être pareil à celui qui monte des haches en haut contre un fourré d'arbres. Et maintenant, avec la hachette des poutres ferrées, il frappe même ses gravures, toutes sans exception. Ils ont plongé ton sanctuaire dans le feu. Ils ont profané jusqu'à terre le tabernacle de ton nom. Eux, oui, leurs descendants, ont dit ensemble dans leur cœur, tous les lieux de réunion de Dieu doivent être brûlés dans le pays. Nos signes, nous ne les avons pas vus.
Il n'y a plus de prophètes. Et il n'y a personne parmi nous qui sache jusqu'à quand. Jusqu'à quand, ô Dieu, l'adversaire outragera-t-il? L'ennemi traitera-t-il ton nom sans respect pour toujours? Ta main, oui, ta droite. Pourquoi la tiens-tu retirée du milieu de ton sein pour nous supprimer? Et pourtant, Dieu est mon roi depuis les temps anciens, celui qui réalise un salut grandiose au milieu de la terre. C'est toi qui as soulevé la mer par ta force, tu as brisé les têtes des monstres marins dans les eaux. C'est toi qui as écrasé les têtes de Léviathan, tu l'as alors donné pour nourriture au peuple, à ceux qui habitent les régions arides. C'est toi qui as fendu la source et le torrent, c'est toi qui as desséché des fleuves permanents. À toi appartient le jour, à toi appartient aussi la nuit. C'est toi qui as préparé le luminaire, oui, le soleil. C'est toi qui as établi toutes les frontières de la terre. L'été et l'hiver, c'est toi qui les as formés. Souviens-toi de ceci. L'ennemi a outragé, ô Jéhovah, et un peuple insensé a traité ton nom sans respect. Ne livre pas à la bête sauvage l'âme de ta tourterelle. N'oublie pas pour toujours la vie de tes affligés. Regarde l'alliance, car les lieux obscurs de la terre sont devenus pleins des demeures de la violence. Oh, que l'écrasé ne revienne pas humilié, que l'affligé et le pauvre louent ton nom. Lève-toi, ô Dieu, prends en main ton procès. Souviens-toi de l'outrage qui tout au long du jour te vient de l'insensé. N'oublie pas la voix de ceux qui se montrent hostiles à ton égard. Le vacarme de ceux qui se dressent contre toi monte constamment. De ma voix, je veux crier vers Dieu lui-même, de ma voix vers Dieu. Et il me prêtera l'oreille, oui. Au jour de ma détresse, j'ai recherché Jéhovah lui-même. La nuit, ma main s'est tendue et ne s'engourdit pas. Mon âme a refusé d'être consolée. Je veux me souvenir de Dieu et m'agiter. Je veux m'inquiéter pour que mon esprit défaille. Tu as saisi mes paupières. Je me suis agité et je ne puis parler. J'ai réfléchi aux jours d'autrefois, aux années des temps indéfinis du passé. Je veux me souvenir de mon jeu d'instruments à cordes pendant la nuit. Avec mon cœur, je veux m'inquiéter, et mon esprit cherchera soigneusement. Est-ce pour des temps indéfinis que Jéhovah rejettera, et ne recommencera-t-il plus à agréer? Sa bonté de cœur a-t-elle pris fin pour toujours? Sa parole a-t-elle été réduite à rien de génération en génération? Dieu a-t-il oublié de se montrer favorable, ou a-t-il, de colère, fermé ses miséricordes? Et faut-il que sans cesse je dise, c'est ici ce qui me transperce, le changement de la droite du Très-Haut? Je me souviendrai des façons d'agir de Yah, car je veux me souvenir de tes actes prodigieux d'autrefois. Oui, je méditerai sur toute ton action, et je veux m'intéresser à tes manières d'agir. Ô Dieu, ta voix est dans le lieu saint. Qui est un Dieu grand comme Dieu? Tu es le vrai Dieu qui agit de façon prodigieuse. Parmi les peuples, tu as fait connaître ta force. Par ton bras, tu as ramené ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Les eaux t'ont vu, ô Dieu, les eaux t'ont vu. Elles ont été prises de violentes douleurs. Oui, les abîmes d'eau s'agitaient. Les nuages ont versé des eaux dans un bruit de tonnerre. Les cieux nuageux ont fait entendre un bruit. Oui, tes flèches allaient çà et là. Le bruit de ton tonnerre était comme les roues des chars. Les éclairs ont illuminé le sol productif. La terre s'est agitée et s'est mise à trembler.
À travers la mer fut ton chemin. Ton sentier fut à travers des eaux nombreuses, et tes traces, nul n'a pu les connaître. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau par la main de Moïse et d'Aaron. Sauve-moi, ô Jéhovah, car le fidèle est arrivé à sa fin, car les hommes loyaux ont disparu parmi les fils des hommes. On se dit sans cesse des mensonges l'un à l'autre. D'une lèvre doucereuse, sans cesse on parle d'un cœur double. Jéhovah retranchera toutes les lèvres doucereuses, la langue qui profère de grandes choses, ceux qui ont dit « Par notre langue nous l'emporterons, nos lèvres sont avec nous, qui sera notre maître ?» À cause du pillage des affligés, à cause des soupirs des pauvres, maintenant je me lèverai, dit Jéhovah. Je le mettrai en lieu sûr, le protégeant contre quiconque souffle sur lui. Les paroles de Jéhovah sont des paroles pures. Elles sont comme de l'argent affiné dans un four de fusion en terre et 7 fois épuré. Toi, ô Jéhovah, tu les garderas. Tu préserveras chacun d'eux de cette génération pour des temps indéfinis. Tout autour circulent les méchants, parce que la bassesse s'élève parmi les fils des hommes. Ô Dieu, de nos oreilles nous avons entendu. Nos ancêtres nous ont raconté l'action que tu as accomplie en leur jour, au jour d'autrefois. Toi, par ta main, tu as chassé des nations, et tu les as alors plantées à leur place. Tu as entrepris de briser des communautés nationales et de les renvoyer. Car ce n'est pas avec leur épée qu'ils ont pris possession du pays, et ce n'est pas leur bras qui leur a apporté le salut. Car ce fut ta droite, et ton bras, et la lumière de ta face, parce que tu prenais plaisir en eux. Toi, tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne un salut grandiose pour Jacob. Par toi nous pousserons nos adversaires, en ton nom nous foulerons aux pieds ceux qui se dressent contre nous. Car ce n'est pas à mon arc que je me fiais, et ce n'est pas à mon épée qui me sauvait. Car tu nous as sauvés de nos adversaires, et tu as couvert de honte ceux qui nous haïssent intensément. En Dieu nous voulons faire entendre des louanges tout au long du jour, et nous célébrerons ton nom pour des temps indéfinis. Mais maintenant tu nous as rejetés, tu continues à nous humilier, et tu ne sors pas avec nos armées. Tu continues à nous faire retourner en arrière devant l'adversaire, et ceux qui nous haïssent intensément ont pillé pour eux-mêmes. Tu nous livres comme des moutons, comme quelque chose à dévorer, et parmi les nations tu nous as dispersés. Tu vends ton peuple pour ce qui n'a aucune valeur, et tu n'as pas réalisé de fortune avec le prix payé pour eux. Tu nous as mis comme un opprobre pour nos voisins, comme une moquerie et une raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Tu nous as mis comme parole proverbiale parmi les nations, comme hochement de tête parmi les communautés nationales. Tout au long du jour, mon humiliation est devant moi, et la honte de mon visage m'a couvert, à cause de la voix de celui qui outrage et qui parle en mal, à cause de l'ennemi et de celui qui se venge. C'est tout cela qui est venu sur nous. Et nous ne t'avons pas oublié. Nous n'avons pas agi avec déloyauté dans ton alliance. Notre cœur n'est pas retourné en arrière, perfidement, et nos pas ne dévient pas de ton sentier. Car tu nous as broyés dans le lieu des chacals, et tu nous couvres d'une ombre profonde. Si nous avons oublié le nom de notre Dieu, ou si nous avons étendu nos paumes vers un Dieu étranger, Dieu lui-même ne scrutera-t-il pas cela? Car il connaît les secrets du cœur. Mais à cause de toi, oui, on nous tue tout au long du jour, oui, on nous regarde comme des moutons destinés à l'abattage. Éveille-toi. Pourquoi continues-tu à dormir, ô Jéhovah? Réveille-toi. Ne continue pas à rejeter pour toujours. Pourquoi tiens-tu caché ta face? Pourquoi oublies-tu notre affliction et notre oppression?
car notre âme s'est courbée jusqu'à la poussière, notre ventre s'est collé à la terre. Lève-toi à notre aide et rachète-nous à cause de ta bonté de cœur. Dans votre silence, pouvez-vous vraiment parler de justice? Pouvez-vous juger avec droiture, ô vous, fils des hommes? Au contraire, comme vous pratiquez avec le cœur l'injustice sur la terre, et comme vous préparez la voie à la violence de vos mains. Oui, les méchants sont pervertis dès la matrice. Oui, ils errent dès le ventre. Ils disent des mensonges. Leur venin est semblable au venin du serpent. Ils sont sourds comme le cobra qui se bouche l'oreille, qui n'écoutera pas la voix des charmeurs, bien qu'un sage lie par des sortilèges. Ô Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Casse les mâchoires des jeunes lions à crinière, ô Jéhovah. Qu'ils se dissolvent comme dans des eaux qui s'en vont. Qu'ils tendent l'arc pour ses flèches, tandis qu'ils s'écroulent. Comme une limace qui fond, c'est ainsi qu'ils marchent. Comme le fœtus avorté d'une femme, à coup sûr ils ne verront pas le soleil. Avant que vos marmites ne sentent l'arbuste épineux qu'on a enflammé, la verdure encore vive ainsi que la flambée, il les emportera comme un vent violent. Le juste se réjouira parce qu'il aura vu la vengeance. Ses pas, il les baignera dans le sang du méchant. Et les humains diront, oui, il y a un fruit pour le juste, oui, il existe un Dieu qui juge sur la terre. Quand il entra en lutte contre Aram-Naharaïm et Aram-Tsoba, puis Joab revint et abattit Édom dans la vallée du sel, soit 12 000 hommes. Ô Dieu, tu nous as rejetés. Tu as fait une brèche chez nous. Tu t'es irrité. Tu dois nous rétablir. Tu as fait trembler la terre, tu l'as fendue. Guéris ces brèches, car elle a chancelé. Tu as fait voir de dures épreuves à ton peuple. Tu nous as fait boire un vin qui nous donne le vertige. Tu as donné à ceux qui te craignent un signal pour s'enfuir en zigzag à cause de l'arc. Afin que tes bien-aimés soient délivrés. Ah, sauve par ta droite et réponds-nous. Dieu lui-même a parlé dans sa sainteté. Je veux exulter. Je veux donner Shechem comme part, et je mesurerai la basse plaine de Sukkot. Gilead m'appartient, et Manassé m'appartient, et Éphraïm est la forteresse de mon chef. Juda est mon bâton de commandant. Moab est la cuvette où je me lave. Sur Édom je jetterai ma sandale. Sur la Philistie je pousserai des cris de triomphe. Qui me fera venir à la ville assiégée? Oui, qui me conduira jusqu'à Édom? N'est-ce pas toi, ô Dieu, qui nous a rejetés et qui ne sort pas avec nos armées en tant que Dieu? Prête-nous assistance contre la détresse, car il est vain le salut qui vient de l'homme tiré du sol. Par Dieu nous acquerrons de l'énergie vitale, et c'est lui qui foulera aux pieds nos adversaires. Ô Dieu, les nations sont venues dans ton héritage. Elles ont souillé ton saint temple, elles ont réduit Jérusalem en un tas de ruines. Elles ont livré le cadavre de tes serviteurs en nourriture aux oiseaux des cieux, la chair de tes fidèles aux bêtes sauvages de la terre. Elles ont versé leur sang comme de l'eau tout autour de Jérusalem, et il n'y a personne pour les enterrer. Nous sommes devenus un opprobre pour nos voisins, une moquerie et une raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Jusqu'à quand, ô Jéhovah, seras-tu irrité? Pour toujours. Jusqu'à quand ton ardeur brûlera-t-elle comme un feu? Déverse ta fureur sur les nations qui ne t'ont pas connu, et sur les royaumes qui n'ont pas invoqué ton nom, car ils ont dévoré Jacob, et ils ont mis en désolation sa demeure. Ne te souviens pas contre nous des fautes des aïeux. Hâte-toi, que tes miséricordes se présentent à nous, car vraiment nous sommes très appauvris.
Secours-nous, ô Dieu de notre salut, à cause de la gloire de ton nom. Délivre-nous et couvre nos péchés à cause de ton nom. Pourquoi les nations diraient-elles, où est leur Dieu? Que parmi les nations soit connue sous nos yeux la vengeance du sang de tes serviteurs qui a été versé. Que les soupirs du prisonnier viennent devant toi. Selon la grandeur de ton bras, préserve ceux qui sont voués à la mort. Rends à nos voisins 7 fois dans leur sein leur outrage par lequel ils t'ont outragé, ô Jéhovah. Quant à nous, ton peuple et le troupeau de ton pâturage, nous te rendrons grâce pour des temps indéfinis. De génération en génération, nous proclamerons ta louange. Ô berger d'Israël, prête l'oreille, toi qui mènes Joseph comme un troupeau. Ô toi qui sièges sur les chérubins, apparais. Devant Éphraïm et Benjamin et Manassé, réveille ta puissance et viens pour notre salut. Ô Dieu, fais-nous revenir, éclaire ta face pour que nous soyons sauvés. Ô Jéhovah Dieu des armées, jusqu'à quand devras-tu fumer de colère contre la prière de ton peuple? Tu leur as fait manger le pain de larmes, sans cesse tu leur fais boire des larmes à pleine mesure. Tu nous as mis comme objet de dispute pour nos voisins, et nos ennemis ne cessent de se moquer de nous comme bon leur semble. Ô Dieu des armées, ramène-nous, éclaire ta face pour que nous soyons sauvés. Tu entrepris de faire partir d'Égypte une vigne. Tu chassais les nations pour pouvoir la planter. Tu as déblayé devant elles pour qu'elles prennent racine et remplissent le pays. Les montagnes furent couvertes de son ombre, et de ses branches les cèdres de Dieu. Finalement, elle envoya ses branches jusqu'à la mer, et jusqu'au fleuve ses jeunes pousses. Pourquoi as-tu démoli ces murs de pierre? Et pourquoi tous ceux qui passent sur la route y ont-ils cueilli des raisins? Un sanglier de la forêt continue à la dévorer, et les foules d'animaux de la campagne continuent à s'en repaître. Ô Dieu des armées, reviens, s'il te plaît, regarde du ciel et vois, et occupe-toi de cette vigne et du cep que ta droite a planté, et abaisse tes regards sur le fils que tu as rendu fort pour toi. Elle est brûlée par le feu, coupée. À la réprimande de ta face, ils périssent. Que ta main soit sur l'homme de ta droite, sur le fils des humains que tu as rendu fort pour toi, et nous ne nous retirerons pas loin de toi. Puisses-tu nous garder en vie pour que nous invoquions ton nom. Ô Jéhovah, Dieu des armées, ramène-nous, éclaire ta face pour que nous soyons sauvés. Dieu se place dans l'assemblée du divin. Au milieu des dieux, il juge. Jusqu'à quand jugerez-vous avec injustice et ferez-vous preuve de partialité envers les méchants? Soyez des juges pour le petit et pour l'orphelin de père. Rendez justice à l'affligé et à l'homme sans ressources. Faites échapper le petit et le pauvre de la main des méchants, délivrez-les. Ils n'ont pas su, ils ne comprennent pas, ils continuent à circuler dans les ténèbres. Tous les fondements de la terre chancellent. Moi j'ai dit, vous êtes des dieux, et vous tous, vous êtes des fils du Très-Haut. Pourtant, vous mourrez comme les hommes, et comme n'importe qui d'entre les princes, vous tomberez. Lève-toi, ô Dieu, juge la terre, car toi, tu dois prendre possession de toutes les nations. Ô Dieu, qu'il n'y ait pas de silence chez toi. Ne reste pas muet et ne te tiens pas tranquille, ô divin. Car voici que tes ennemis sont en tumulte, et ceux qui te haïssent intensément ont levé la tête. Contre ton peuple, ils mènent avec ruse leur entretien confidentiel.
et ils conspirent contre tes cachets. Ils ont dit, venez, effaçons-les, pour qu'ils cessent d'être une nation, pour qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël. Car avec le cœur ils ont échangé ensemble des conseils. Contre toi ils ont alors conclu une alliance, les tentes d'Édom et les Ishmaélites, Moab et les Hagrites, Guébal, Ammon et Amalek, la Philistie avec les habitants de Tyr. La Syrie aussi s'est jointe à eux. Ils sont devenus un bras pour les fils de Lot. Fais-leur comme à Madian, comme à Sisera, comme à Yabin au Wadi de Kishon. Ils ont été anéantis à Endor. Ils sont devenus du fumier pour le sol. Quant à leurs nobles, rends ceux-ci comme Horeb et comme Zéeb et tous leurs ducs, comme Zéba et comme Tsalmouna, eux qui ont dit « Prenons possession pour nous des demeures de Dieu ». Ô mon Dieu, rends-les pareils à un tourbillon de chardon, pareils au chaume en présence du vent, comme un feu qui brûle la forêt, et comme une flamme qui embrase les montagnes. Ainsi, puisses-tu les poursuivre par ta tempête, et puisses-tu les troubler par ton ouragan. Remplis leur face de déshonneur, pour qu'on recherche ton nom, ô Jéhovah. Ô qu'ils soient honteux et troublés pour toujours, qu'ils deviennent confus et qu'ils périssent, pour qu'on sache que toi, dont le nom est Jéhovah, tu es, toi seul, le Très-Haut sur toute la terre. Tu as pris plaisir dans ton pays, ô Jéhovah. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné la faute de ton peuple. Tu as couvert tous leurs péchés. Tu as maîtrisé toute ta fureur. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Ramène-nous, ô Dieu de notre salut, et mets un terme à ton dépit à notre égard. Est-ce pour des temps indéfinis que tu seras irrité contre nous? Prolongeras-tu ta colère de génération en génération? Ne voudras-tu pas nous revivifier pour que ton peuple se réjouisse en toi? Fais-nous voir, ô Jéhovah, ta bonté de cœur, et puisses-tu nous donner ton salut. Je veux entendre ce que dira le vrai Dieu, Jéhovah, car il parlera de paix à son peuple et à ses fidèles, mais qu'il ne retourne pas à la confiance en soi. Oui, son salut est près de ceux qui le craignent, pour que la gloire réside dans notre pays. Quant à la bonté de cœur et à la fidélité, elles se sont rencontrées. La justice et la paix, elles se sont embrassées. La fidélité germera de la terre, et la justice regardera depuis les cieux. En outre, Jéhovah lui-même donnera ce qui est bon, et notre terre donnera sa production. Devant lui marchera la justice, et elle fera de ses pas un chemin. Ô Jéhovah, tu as été pour nous une véritable demeure de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, ou que tu te sois mis à enfanter comme dans les douleurs la terre et le sol productif, oui, depuis des temps indéfinis et pour des temps indéfinis, tu es Dieu. Tu fais retourner le mortel à ce qui est écrasé, et tu dis, retournez, fils des hommes. Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier quand il est passé, et comme une veille pendant la nuit. Tu les as emportés. Ils deviennent un sommeil. Au matin, ils sont pareils à l'herbe verte qui change. Au matin, elle pousse des fleurs et elle doit changer. Le soir, elle se flétrit et immanquablement se dessèche. Car dans ta colère nous sommes arrivés à notre fin, et par ta fureur nous avons été troublés. Tu as mis devant toi nos fautes, et devant ta face resplendissante nos choses cachées. Car dans ta fureur, tous nos jours ont décliné, nous avons achevé nos années, tel un murmure. En eux les jours de nos années sont de 70 ans, et si en raison d'une force peu commune ils sont de 80 ans, ce à quoi ils tiennent cependant,
n'est que malheur et chose malfaisante, car vraiment cela passe vite, et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère et ta fureur selon la crainte de toi? Montre-nous comment compter nos jours, de telle manière que nous introduisions un cœur de sagesse. Reviens, ô Jéhovah, jusqu'à quand? Aie du regret au sujet de tes serviteurs. Rassasie-nous au matin de ta bonté de cœur, pour que nous poussions des cris de joie et nous réjouissions durant tous nos jours. Réjouis-nous à proportion des jours que tu nous as affligés, des années où nous avons vu le malheur. Que ton action apparaisse à tes serviteurs et ta splendeur sur leurs fils. Que le charme de Jéhovah notre Dieu soit sur nous et établis solidement sur nous l'œuvre de nos mains. Oui, établis solidement l'œuvre de nos mains. Rendez grâce à Jéhovah, car il est bon, car sa bonté de cœur est pour des temps indéfinis. Qui saura dire les actes de puissance de Jéhovah, ou qui saura faire entendre toute sa louange? Heureux ceux qui observent le droit, pratiquant la justice tout le temps. Souviens-toi de moi, ô Jéhovah, dans la bienveillance à l'égard de ton peuple. Occupe-toi de moi par ton salut, pour que je voie la bonté envers ceux que tu as choisis, pour que je me réjouisse de la joie de ta nation, pour que je me glorifie avec ton héritage. Nous avons péché tout comme nos ancêtres, nous avons fait du tort, nous avons agi méchamment. Quant à nos ancêtres en Égypte, ils ne se montrèrent pas perspicaces devant tes œuvres prodigieuses. Ils ne se souvinrent pas de l'abondance de ta merveilleuse bonté de cœur, mais ils se montrèrent rebelles près de la mer, à la mer Rouge. Et il entreprit de les sauver à cause de son nom, afin de faire connaître sa puissance. Il réprimanda donc la mer Rouge, et elle se desséchait. Il les fit alors marcher à travers l'abîme d'eau, comme à travers le désert. Et ainsi il les sauva de la main du haïsseur, il les revendiqua de la main de l'ennemi. Et les eaux se mirent à recouvrir leurs adversaires, il n'en resta pas un seul. Alors, ils ont eu foi en sa parole, ils se sont mis à chanter sa louange. Bien vite, ils ont oublié ses œuvres, ils n'ont pas attendu son conseil. Mais ils ont manifesté leur désir égoïste dans le désert et ont mis Dieu à l'épreuve dans les solitudes. Il leur accorda alors leur demande et envoya la consomption dans leur âme. Et ils se sont mis à envier Moïse dans le camp, ainsi qu'Aaron, le saint de Jéhovah. Alors la terre s'ouvrit et engloutit Dathan. Elle recouvrit l'assemblée d'Abiram. Un feu s'embrasa parmi leur assemblée, une flamme se mit à dévorer les méchants. En outre, ils ont fait un veau en Horeb et se sont prosternés devant une image en métal fondu, de sorte qu'ils ont échangé ma gloire contre la représentation d'un taureau, d'un mangeur de végétation. Ils ont oublié Dieu leur sauveur, celui qui avait fait de grandes choses en Égypte, des œuvres prodigieuses au pays de Cam, des choses redoutables à la mer Rouge. Et il allait dire de les anéantir, n'eût été Moïse, celui qu'il avait choisi, qui se tint sur la brèche devant lui pour faire s'en retourner sa fureur, pour l'empêcher de les supprimer. Et ils en sont venus à mépriser le pays désirable. Ils n'ont pas eu foi en sa parole. Et ils n'ont pas arrêté de grogner dans leur tente. Ils n'ont pas écouté la voix de Jéhovah. Alors il leva sa main et jura à propos d'eux qu'il les ferait tomber dans le désert, qu'il ferait tomber leur descendance parmi les nations et qu'il les disperserait parmi les pays. Puis ils se sont attachés à Baal de Péor et ont mangé les sacrifices des morts. Comme ils faisaient offense par leur manière d'agir, un fléau éclata alors parmi eux.
Quand Phinéas se leva et intervint, alors le fléau fut arrêté, et cela lui fut compté comme justice de génération en génération pour des temps indéfinis. En outre, ils ont excité la colère aux eaux de Meriba, de sorte que cela a mal tourné pour Moïse à cause d'eux, car ils ont aigri son esprit, et il s'est mis à parler légèrement de ses lèvres. Ils n'ont pas anéanti les peuples, comme Jéhovah le leur avait dit. Mais ils se sont mêlés aux nations et ont appris leurs œuvres. Et ils servaient leurs idoles, et celles-ci devinrent pour eux un piège. Ils sacrifiaient leurs fils et leurs filles aux démons. Ainsi ils répandaient le sang innocent, le sang de leurs fils et de leurs filles, qu'ils sacrifiaient aux idoles de Canaan. Et le pays fut profané par le sang versé. Ils sont devenus impurs par leurs œuvres et n'ont cessé d'avoir des relations immorales par leur manière d'agir. Alors la colère de Jéhovah s'enflamma contre son peuple, et il en vint à détester son héritage. Maintes fois il les livra en la main des nations, pour que ceux qui les haïssaient dominent sur eux, pour que leurs ennemis les oppriment, et pour qu'ils soient soumis sous leurs mains. Bien des fois il les a délivrés, mais eux se montraient rebelles par leurs actes de désobéissance, et ils étaient abaissés pour leurs fautes. Et il voyait leur détresse, quand il entendait leurs cris suppliants. Il se souvenait à propos d'eux de son alliance, et il avait du regret selon l'abondance de sa merveilleuse bonté de cœur. Et il leur accordait d'être des objets de pitié devant tous ceux qui les tenaient captifs. Sauve-nous, ô Jéhovah notre Dieu, et rassemble-nous d'entre les nations pour rendre grâce à ton saint nom, pour jubiler en ta louange. Béni soit Jéhovah le Dieu d'Israël, depuis des temps indéfinis et pour des temps indéfinis. Et tout le peuple doit dire Amen. Louez Yah. Mon cœur est ferme, ô Dieu. Je veux chanter, je veux exécuter des mélodies, ma gloire aussi. Réveille-toi, ô instrument à cordes, toi aussi, ô harpe. Je veux réveiller l'aurore. Je te louerai parmi les peuples, ô Jéhovah, et pour toi j'exécuterai des mélodies parmi les communautés nationales. Car ta bonté de cœur est grande jusqu'aux cieux, et ta fidélité jusqu'aux cieux nuageux. Ah, élève-toi au-dessus des cieux, ô Dieu, et que ta gloire soit au-dessus de toute la terre. Afin que tes bien-aimés soient délivrés, ah, sauve par ta droite et réponds-moi. Dieu lui-même a parlé dans sa sainteté. Je veux exulter, je veux donner Shechem comme part, et je mesurerai la basse plaine de Sukkot. Gilead m'appartient, Manassé m'appartient, et Éphraïm est la forteresse de mon chef. Juda est mon bâton de commandant. Moab est la cuvette où je me lave. Sur Édom, je jetterai ma sandale, sur la Philistie, je pousserai des cris de triomphe. Qui me fera venir à la ville fortifiée? Qui vraiment me conduira jusqu'à Édom? N'est-ce pas toi, ô Dieu, qui nous a rejetés et qui ne sort pas avec nos armées en tant que Dieu? Prête-nous assistance contre la détresse, car il est vain le salut qui vient de l'homme tiré du sol. Par Dieu, nous acquerrons de l'énergie vitale, et c'est lui qui foulera aux pieds nos adversaires. Vers toi j'ai levé mes yeux, ô toi qui habites dans les cieux. Voyez, comme les yeux des serviteurs sont tournés vers la main de leur maître, comme les yeux de la servante sont tournés vers la main de sa maîtresse, ainsi nos yeux sont tournés vers Jéhovah notre Dieu, jusqu'à ce qu'il nous témoigne de la faveur. Témoigne-nous de la faveur, ô Jéhovah. Témoigne-nous de la faveur, car nous avons été abondamment gorgés de mépris, abondamment
Notre âme a été gorgée de la moquerie de ceux qui vivent tranquilles, du mépris des arrogants. Ô Dieu aux actes de vengeance, apparais. Lève-toi, ô juge de la terre, fais revenir la rétribution sur les orgueilleux. Jusqu'à quand les méchants, ô Jéhovah, jusqu'à quand les méchants vont-ils exulter? Sans cesse, ils font jaillir un flot de paroles, sans cesse, ils parlent avec audace, sans cesse, ils se vantent, tous ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant. Ton peuple, ô Jéhovah, il continue à l'écraser, et ton héritage, il continue à l'affliger. Ils tuent la veuve et le résident étranger, ils assassinent les orphelins de père, et ils continuent à dire « Yah ne voit pas, le Dieu de Jacob ne le comprend pas ». Comprenez donc, vous qui êtes dépourvus de raison parmi le peuple, et vous, stupides, quand serez-vous perspicaces? Celui qui plante l'oreille, est-ce qu'il ne peut pas entendre? Ou celui qui forme l'œil, est-ce qu'il ne peut pas regarder? Celui qui corrige les nations, est-ce qu'il ne peut pas reprendre? Oui, celui qui enseigne la connaissance aux hommes? Jéhovah connaît les pensées des hommes. Il sait qu'elles sont comme une vapeur. Heureux l'homme robuste que tu corriges, ô Yah, et que tu enseignes par ta loi, pour lui donner le calme au jour du malheur, jusqu'à ce qu'une fosse soit creusée pour le méchant. Car Jéhovah n'abandonnera pas son peuple, et il ne quittera pas son héritage, car la décision judiciaire retournera à la justice, et tous ceux qui ont le cœur droit la suivront. Qui se dressera pour moi contre les malfaiteurs? Qui se postera pour moi contre ceux qui pratiquent ce qui est malfaisant? Si Jéhovah ne m'était venu en aide, sous peu mon âme aurait résidé dans le silence. Lorsque j'ai dit « À coup sûr mon pied chancellera », ta bonté de cœur, ô Jéhovah, m'a soutenu sans relâche. Quand mes pensées troublantes se multiplièrent au-dedans de moi, tes consolations se mirent à cajoler mon âme. Sera-t-il allié à toi, le trône qui cause des adversités, tandis qu'il façonne le malheur par décret? Il lance de vives attaques contre l'âme du juste et déclare coupable le sang de l'innocent. Mais Jéhovah deviendra pour moi une hauteur sûre, et mon Dieu, le rocher de mon refuge. Il ramènera sur eux leurs méfaits et les réduira au silence par leur malheur. Jéhovah, notre Dieu, les réduira au silence. Pourquoi, ô Dieu, as-tu rejeté pour toujours? Pourquoi ta colère fume-t-elle sans cesse contre le troupeau de ton pâturage? Souviens-toi de ton assemblée que tu as acquise autrefois, la tribu que tu as rachetée pour en faire ton héritage, ce mont Sion où tu as résidé. Élève tes pas vers les désolations durables. L'ennemi a tout mis à mal dans le lieu saint. Ceux qui se montrent hostiles à ton égard ont rugi au milieu de ton lieu de réunion. Ils ont mis leurs signes comme les signes. On est connu pour être pareil à celui qui monte des haches en haut contre un fourré d'arbres. Et maintenant, avec la hachette des poutres ferrées, il frappe même ces gravures, toutes sans exception. Ils ont plongé ton sanctuaire dans le feu. Ils ont profané jusqu'à terre le tabernacle de ton nom. Eux, oui, leurs descendants, ont dit ensemble dans leur cœur, tous les lieux de réunion de Dieu doivent être brûlés dans le pays. Nos signes, nous ne les avons pas vus. Il n'y a plus de prophètes. Et il n'y a personne parmi nous qui sache jusqu'à quand. Jusqu'à quand, ô Dieu, l'adversaire outragera-t-il? L'ennemi traitera-t-il ton nom sans respect pour toujours? Ta main, oui, ta droite. Pourquoi la tiens-tu retirée du milieu de ton sein pour nous supprimer? Et pourtant, Dieu est mon roi depuis les temps anciens,
celui qui réalise un salut grandiose au milieu de la terre. C'est toi qui as soulevé la mer par ta force, tu as brisé les têtes des monstres marins dans les eaux. C'est toi qui as écrasé les têtes de Léviathan, tu l'as alors donné pour nourriture au peuple, à ceux qui habitent les régions arides. C'est toi qui as fendu la source et le torrent, c'est toi qui as desséché des fleuves permanents. À toi appartient le jour, à toi appartient aussi la nuit. C'est toi qui as préparé le luminaire, oui, le soleil. C'est toi qui as établi toutes les frontières de la terre. L'été et l'hiver, c'est toi qui les as formés. Souviens-toi de ceci. L'ennemi a outragé, ô Jéhovah, et un peuple insensé a traité ton nom sans respect. Ne livre pas à la bête sauvage l'âme de ta tourterelle. N'oublie pas pour toujours la vie de tes affligés. Regarde l'alliance, car les lieux obscurs de la terre sont devenus pleins des demeures de la violence. Oh, que l'écrasé ne revienne pas humilié, que l'affligé et le pauvre louent ton nom. Lève-toi, ô Dieu, prends en main ton procès. Souviens-toi de l'outrage qui tout au long du jour te vient de l'insensé. N'oublie pas la voix de ceux qui se montrent hostiles à ton égard. Le vacarme de ceux qui se dressent contre toi monte constamment. De ma voix, je veux crier vers Dieu lui-même, de ma voix vers Dieu. Et il me prêtera l'oreille, oui. Au jour de ma détresse, j'ai recherché Jéhovah lui-même. La nuit, ma main s'est tendue et ne s'engourdit pas. Mon âme a refusé d'être consolée. Je veux me souvenir de Dieu et m'agiter. Je veux m'inquiéter pour que mon esprit défaille. Tu as saisi mes paupières. Je me suis agité et je ne puis parler. J'ai réfléchi aux jours d'autrefois, aux années des temps indéfinis du passé. Je veux me souvenir de mon jeu d'instruments à cordes pendant la nuit. Avec mon cœur, je veux m'inquiéter, et mon esprit cherchera soigneusement. Est-ce pour des temps indéfinis que Jéhovah rejettera, et ne recommencera-t-il plus à agréer? Sa bonté de cœur a-t-elle pris fin pour toujours? Sa parole a-t-elle été réduite à rien de génération en génération? Dieu a-t-il oublié de se montrer favorable, ou a-t-il, de colère, fermé ses miséricordes? Et faut-il que sans cesse je dise, c'est ici ce qui me transperce, le changement de la droite du Très-Haut? Je me souviendrai des façons d'agir de Yah, car je veux me souvenir de tes actes prodigieux d'autrefois. Oui, je méditerai sur toute ton action, et je veux m'intéresser à tes manières d'agir. Ô Dieu, ta voix est dans le lieu saint. Qui est un Dieu grand comme Dieu? Tu es le vrai Dieu qui agit de façon prodigieuse. Parmi les peuples, tu as fait connaître ta force. Par ton bras, tu as ramené ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Les eaux t'ont vu, ô Dieu, les eaux t'ont vu. Elles ont été prises de violentes douleurs. Oui, les abîmes d'eau s'agitaient. Les nuages ont versé des eaux dans un bruit de tonnerre. Les cieux nuageux ont fait entendre un bruit. Oui, tes flèches allaient çà et là. Le bruit de ton tonnerre était comme les roues des chars. Les éclairs ont illuminé le sol productif. La terre s'est agitée et s'est mise à trembler. À travers la mer fut ton chemin. Ton sentier fut à travers des eaux nombreuses. Et tes traces, nul n'a pu les connaître. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau par la main de Moïse et d'Aaron.